Tere tulemast 3D kogudusse. Mul on hea meel, et sa oled täna tulnud meie keskele. Oled sa siis Tartus, oled sa Tallinnas või vaatad sa seda interneti vahendusel. Minu nimi on Sven Jonatan ja ma olen 3D Tallinna koguduse üks liige ja 3D koguduse üks juhtidest. Ja täna me oleme läbi minemas seeriast ja täna on õigemini meie seeria Õnneseened versus tujurikkujad viimane osa. Ja eelmisel pühapäevadel me oleme rääkinud sellest, kuidas Jumal kujundab meie karakterit ja kuidas meie iseloom on üks väga oluline osa sellest, millised me teistele inimestele paistame ja kuidas me tegelikult selles maailmas hakkama saame. Eelmine pühapäev rääkis kuldarkaljuste, mille sellest tegelikult, kuidas püsida rõõmus siis, kui meil ei ole energiat või kui meil on mingid raskused elus, mis nii-öelda võtavad ära kogu selle rõõmu, kuidas usaldada Jumalat nendes olukordades. Ja täna tahan mina teile rääkida sellest, kuidas tunded, meie tunded, mis meie sees on, võivad mõjutada tegelikult meie otsuseid ja valikuid nii positiivselt kui negatiivselt. Nii et täna meie selle seeria viimane osa kannab pealkirja Minu tuju, minu mõju. Ja ma ei tea, kui palju sa oled mõelnud kunagi üldse emotsioonide peale, kui palju erinevaid emotsioone võib üks inimene tunda, kuidas me võime minna täiesti sellisest suurest rõõmust mõne millisekundiga tohutult kurvaks või vihaseks. Öeldakse, et armastuse ja vihkmise vahel on hästi õhkõrn piir, kuidas meie tujud võivad tegelikult pidevalt muutuda. Ja mingid emotsioonid on sellised, mida me liigitame nii-öelda positiivseteks, mille kohta me ütleme, et oh, see on täiega hea emotsioon, see on, ma olen hea tujuline. Ja on mingid emotsioonid, mida me tegelikult ütleme, et see ei ole väga hea emotsioon. Ma ei taha seda tunda, ma ei taha seda ellu. Aga paratamatus või elu ise on selline, et me tunneme igasugused emotsioone. Nii häid kui halbu emotsioone. Ja ma ei tea, kas sa oled tegelikult kunagi mõelnud selle peale, mis tegelikult on emotsioonid või tunded. Sest tegelikult need on otse kui mingi reageering mingile asjale, mis sinu elus aset leiab. Aga mis tegelikult ei näita elu ennast. Ehk kui ma tooksin sulle hea võrdluse, siis oleks otse kui tunded on otse kui veepinna virvendus, aga neid ei näita meile tegelikult seda, milline on vee enda sügavus. Et see on nagu mingi virvendus, mis tekib mingiks hetkeks ja mis sama kiiresti võib ära hajuda. Ja tegelikult tunnetega on samamoodi, et me võivad tekkida hästi kiiresti, me võivad hästi kiiresti ära hajuda. Aga me tihti peale inimestena ehitame enda elu hästi tugevalt selle peale üles, millised on meie tujud või millised on meie emotsioonid või mida me tegelikult tunneme. Me teeme hästi palju oma valikuid ja otsuseid tunnete põhjal. Aga see ei ole alati tegelikult kõige targem viis, kuidas oma elu elada, sellepärast, et need tunded ja tujud võivad tulla üks hetk ja minna järgmine hetk. Ja see on hästi selline ebapüsiv keskkond. Ja täna ma tahangi sulle tegelikult rääkida sellest, kuidas Jumal on meid kutsunud elama oma elu selliselt, et me ei oleks nii-öelda lihtsalt tuultest visata ja keerutada, vaid kuidas me võiksime teha häid valikuid oma elus, vaatamata sellise, milliseid tundeid või tujusid me parajal hetkel tunneme. Tegelikult on emotsioonid üks huvitav teema ja kui sa loed piiblit, kui sa võtad piibli lahti, siis sa näed seda, et emotsioonid on midagi, mida tegelikult tunneb ka Jumal. Piiblis on kirjas selles, kuidas Jumal on hea meel milleski, kuidas ta tunneb milleski head meelt, kuidas ta armastab, kuidas ta on armuline ja annab andeks või kuidas ta võib vahel vihastuda ja tunda püha viha. Piibli ütleb seda, et Jumal võib ka tunda armukadedust sinu pärast, kui ta nii väga igatseb tunda sind ja olla ühes elavas suhtes sinuga, siis piibli ütleb seda, et kuni armukadeduseni igatseb ta inimest oma juurde. Et tegelikult emotsioonid ei ole oma olemuselt halvad asjad, vaid need on täiesti loomulik osa meie elust. Ja tegelikult ka ilmselt mingi see osa, mis on nii-öelda Jumal meie sisse pannud. Aga emotsioonid võivad väga palju varieeruda ja ma tahan sulle täna öelda väita seda, et kui sa elad oma elu ainult emotsioonide, tunnete ja tujude põhjal, siis sinu elu päris kiiresti võib mingitel hetkel kokku kukkuda või see ei ole kõige parem viis oma elu elamiseks. Ma tahangi sulle täna rääkida sellest, kuidas meie tunded emotsioonid võivad mõjutada meie otsuseid ja kuidas me saaksime elada sellist elu, mis on paremini elatud ja kus meid ümbritsevad inimesed ei sõltu ainult sellest, kuidas meie tunneme või millised emotsioone me siis kogeme. Kui ma mõtlesin selle teema peale minu tuju, minu mõju, siis esimene asi, mis mul meeldu tuli, oli üks lugu piiblist. Sest mehest, kelle nimi on Saul. Kui sa teed vahti vana testamendi, kui sa võtad lahti esimese Saamueli raamatu, siis sa loed Iisraeli esimeses kuningas, kelle nimi oli Saul.
Ja Saul oli Jumala poolt välja valitud Iisraeli rahvale kuningaks. Ja kui sa loed esimese Saamuli raamatut, sa näed, et Saul oli küllaltki hea iseloomuga mees, kellel olid hästi tugevad juhiannid ja kes oli selline tugev juht oma rahvale ja kes tahtis oma rahvale paremat. Aga kui sa loed seda lugu edasi Sauli elus, siis sa näed seda, et Saulil oli probleeme tegelikult tujutsemisega. Ja see, kuidas ta lõpuks ehitas oma elu üles nende tujude peale või tunnete peale, mida ta tundis, viisid lõpuks välja ta selleni, et ta elu oli kaoses ja et Jumal ei saanud mingid asju teha tema elu kaudu, mida ta tegelikult oleks tahtnud teha. Eks siis Saul oli Iisraeli kuningas, aga tal oli selline siis olemus, et ta tihti peale oli pahas tujus. Et ta oli vihane, ta ärritus, ta oli kurb, selline tohutult halvatuline inimene. Ja Piibel räägib meile sellest, et see paha tuju viis välja vahel selleni, et ta kippus isegi mõnele inimesele elukallale. Et Piiblis on üks lugu sellest, kuidas Saul on koos ruumis Taavetiga, kellest saab järgmine Iisraeli kuningas, ja ta vihastub nii tugevalt Taaveti peale, et ta võtab oda ja viskab Taavetit sellega. See oda läheb küll Taavetist mööda õnneks, aga tegelikult see näitab seda, kuidas me vahel võime teha emotsionaalseid otsuseid, hästi kiireid otsuseid. Ma arvan, eriti olukorras, kus me on ärritunud või vihased või kus me tunneme ennast halvasti, me teeme mingid otsuseid, mis tegelikult ei ole ratsionaalsed, mis tegelikult ei ole hea, mida tegelikult Jumal ei taha, et me teeksime oma elus. Aga vahel, kui me laseme nendel tunnetel ennast nii tugevalt halvata või võimust võtta oma elu üle, siis me võime teha selliseid rutakaid otsuseid, mis tegelikult toovad kaasa endaga halbu asju. Ja Sauli elu on väga hea näide sellest, kuidas tegelikult tal oli antud positsioon teha häid asju, juhtida oma rahvast hästi ja teha tegelikult suuri asju. Aga kuna ta lasi oma emotsioonidel, ja ka paljudel tegelikult ka teistel asjadel, aga väga palju ka oma emotsioonidel seda elu juhtida, siis ta tegelikult ei saanud täita seda täieliku missiooni, mis Jumal oli annud talle tema ellu. Ja selle tõttu ta tegelikult kaotab oma kuninga positsiooni lõpuks. Ja tema elu ajal juba Jumal laseb võida uueks kuningaks seda sama mehe Taaveti, kellest saab üks tohutult suur kuningas Iisraeli jaoks ja kes teeb palju head. Keda me võime võrrelda hästi tugevalt Taavetit ja Sauli oma vahel, sest Taavet tundis ka väga palju tundeid. Kui sa võtad lahti Piibli ja loed sellist raamatut nagu psalmid, mis on või teise nimega laulud, siis see on tegelikult see on hästi palju kirjeldusi, mida Taavet tunneb mingitel hetkedel, kus ta on nii vihane, et ta ütleb lausa, et Jumal purusta mu vaenlaste laste pealuud vastu kivi tänavad. See on mingi emotsioon, mida ta tunneb, ta väljendab seda, aga ta tegelikult ei tee seda kunagi, ta ei taha seda täielikult. Või teistpidi ta väljendab oma väga positiivsed emotsioone. Aga ta ei ela oma elu ainult emotsioonide põhjal. Ja selle tõttu Jumal saab teda palju rohkem kasutada ja saab välja elada seda täitmissiooni, mis Jumal on talle annud. Ehk siis esimene asja, mida ma tahangi sulle öelda, on see, et kui me elame oma elu emotsioonide põhjal või tunnete põhjal, siis see tegelikult võib viia meid eemale sellest, mida Jumal tahab meie kaudu teha. Ehk siis tema on võib-olla annud meie elusse mingi suurema eesmärgi, mille kaudu teha head, mille kaudu muuta tegelikult seda maailma paremaks paigaks. Aga kui me teeme oma otsused ainult emotsioonide põhjal, siis me väga kiiresti jõudab kohta, kus ta tegelikult ei saa meie kaudu töötada, kus me teeme otsuseid ja valikuid elus, mis on rutakad ja mis tegelikult viivad meid lõpuks tupikusse. Ja tegelikult mina igapäevaselt näen seda sama asja, oma elus ka. Ma töötan antud hetkel õpetajana, siis Jüri Gümnaasiumis. Ja ma ei tea, milla sina viimati koolis käsid, aga enamik, ma tean, kolmdekogus liikmetest käib jätkuvalt koolis. Ehk siis see keskkond ei ole sulle võõras. Ja õpetajana mulle tohutult meeldib see töö, ma armastan õpetajatööd. Aga vahel on neid hetki, kus sul lihtsalt jõuab mingi piir kätte. Ja kus mõned õpilased, kui nad veel on natukene sellised tujutsejad ja neil on midagi halvasti läinud, kus nad väga elavad seda välja ja võivad välja elada seda sinu peal ja sul jõuab mingi piir kätte. Ja minu esmane reaktsioon tegelikult oma olemus oleks see, et ma tahaks neile täiega vastu panna, ma tahaks neile täiega sisse sõita, panna nad paika, öelda, kes nad on ja lihtsalt või saata nad üldse tunnist välja, mida iganes, igatahes panna selle samaga vastu. Aga päevast päeva ma tegelikult olen õppinud seda, kuidas see ei ole üldse hea valik, mida teha. Et minu esmane reaktsioon oleks see, et ma lihtsalt sõidaks neile täiega sisse
ja võib-olla ütleks neile ka vastu halvasti. Aga tegelikult ma tean seda, et Jeesus näid on hoopis teiste eeskuju. Ja et see ei vii mitte kusagile edasi, kui ma panen seda samaga vastu. Vaid et mul on alati ka võimalus olla armastav ja püüda neid mõiste ja püüda aru saada. Isegi kui see on väsitav, isegi kui see võtab minult palju energiat, siis see on see, mida ma püüan päevast päeva teha. Ma ei ütle, et ma õnnestun selles alati. Kohe kindlasti mitte, kaugel sellest, aga see on üks koht, kus ma näen tegelikult, et kui ma teeksin ainult oma tunnete põhjal valikuid, siis mina õpetan ja tegelikult ei saaks ellu viia seda missiooni, mis mulle on antud. Kui ma õpilastele vastan selle esmase reaktsiooniga, siis tegelikult ma ei saa hästi õpetada. Aga kui ma võtan selle hetke, kus ma ei tegutse emotsiooni põhjal, vaid ma natukene mõtlen järele, lasen temal porisida seal ja paukuda natukene nii-öelda ja ise rahunen ka, siis ma saan teha mingid tarku valikuid. Ja ma olen näinud nii palju olukordi, kus õpilane on olnud täiega närvis ja siis ta on maha rahunenud ja ma olen saanud temaga rahulikult rääkida ja lõpuks ma olen võib-olla jõudnud lähemale sellele, mida ma tegelikult õpetan ja tahan saavutada. Nii et esimene punkt, mida tahan sulle öelda, on see, et me ei saa teha valikud ja otsuseid oma elus on emotsiooni põhjal, sest see ei vii meid edasi, vaid tihti peale muudab elu palju keerulisemaks ja lõpuks viib meid jamadeni, mida on üli raske lahendada. Teine asi, miks me ei saa teha emotsiooni põhjal otsuseid, on sellepärast, et nagu ma juba varasemalt ütlesin, siis emotsioonid tulevad ja lähevad. Üks, et me võime ennast üli hästi tunda, järgmine hetk me võime ennast üli halvasti tunda. Ja kui me teeksime selle põhjal ainult otsuseid, siis me oleksime nagu mingit puud tuule käes, kes kogu aeg vahetavad suunda või painduvad ühele poole, painduvad teisele poole ja tegelikult lõpuks ei tule sellest mitte midagi välja. Et inimestena me tihti peale kipume tujutsema. Ma ei tea, kas sa oled seda enda puhul tähele pannud, aga inimestena me kipume tihti peale tujutsema. Ja kui me teeme siis tujude põhjal otsuseid, siis see lihtsalt tähendabki seda, et me vahepeal liigume ühes suunas, siis me liigume teises suunas, me paneme jälle suvalises suunas. Ja kui sa vaatad neid inimesi, kellel on kõige sagedamini konflikte teiste inimestega, siis sa näeksid ilmselt, et seal on üks muster ja see muster on see, et see inimene teeb hästi palju inimsuhetes otsuseid emotsioonide põhjal. Nüüd nii-öelda draamakuinid on tihti peale need inimesed, kes teevadki väga palju valikuid ja otsuseid oma elus just nimelt põhinedes oma tunnetele. Ja see ongi see, et sa üks hetk oled üli tore kellegi, teine hetk sa elad ennast välja kellegi teise peal. Üks tavaline inimene ei jaksa sellise piisavalt kaua tegelikult tegeleda ja lõpuks tema reageerib sellele samamoodi. Ehk siis tegelikult Piibel õpetab meid ka, et me ei peaks tegema ainult oma tujude põhjal valikud, sellepärast, et tujud võivad tulla ja minna ja need käivad nagu tuul edasi tagasi. Aga elus on hoopis palju mingid kindlamaid väärtused, palju kindlamaid põhimõtteid, mille alusel me peaksime tegema oma otsuseid. Ja meie otsused ei peaks olema sellised, mis läheb selle tujutsemisel kokku, et me üks hetk teeme ühe selle otsuse ära, siis järgmine, et me mõtleme ümber, siis me teeme jälle selle sama otsuse ja kogu aeg käime me edasi tagasi. Tegelikult ei ole mingit stabiilsust meie elus nendes otsustes, see ajab meid ennast närvi, frustreerib meid ja lõpuks tegelikult võivad kannatada selle all ka inimsuhted. Ja tegelikult Jeesus räägib sellest samast asjast, kus ta ütleb Matteuse viiendas peatükis salmides 37 ütleb Jeesus niimoodi, iga teie jah, olgu jah, ja iga ei, olgu ei. Ehk siis mida Jeesus ütleb on see, et kui tee tarku valikuid, ära ütle jah ühele asjale järgmine, et ütled ei ja siis ütled jälle jah ja siis jälle ütled ei, vaid et kui sa teed mingid otsuseid, siis tee kindlaid otsuseid. Ära raja neid ainult emotsioonidele, vaid baseeru need mingile tugevale pinnale, mis ei kõigu nii palju kui meie tujud. Sest inimesed võivad olla vahel üli emotsionaalsed. Mingi tuju võib käia üles alla. See on normaalne. Me reageerime sellele välismaailmale, see on okei. Aga me ei saa teha oma elus olulisi otsuseid või valikuid baseerudes lihtsalt ainult meie tunnetele või tujudele. See ei vii meid tegelikult edasi. Kolmas punkt, mida ma tahan sulle jagada, on see, et tegelikult sinu tuju mõjutab ka neid inimesi, kes on sinu ümber. Ilmselt sa oled seda juba ise näinud elus, ise seda tähele pannud. Et on mingid inimesed, kes elavad ennast näiteks teiste peale välja. Ja see mõjutab nende teiste inimeste tuju ja tundeid tegelikult sama palju kui neid endid. Ja ma ütlen alati oma õpilastele ka seda, et inimestele meeldib olla koos meeldivate inimestega tegelikult. Nendega, kes on heatujulised, kes on positiivsed, kes ei räägi teistest halba, kes näevad alati lootust teistes olukordades, kes on sellised rõõmsameelsed, mille meeldib olla pigem nende inimestega koos.
Meil ei meeldi olla inimestega koos, kes on masendavad, kes on kurvad, kes on hästi depressiivsed näiteks oma olemuselt, kes ei näe üldse kunagi lootust olukordas. See tegelikult väsitab inimest enamasti. Muidugi mingi üli selline positiivne ja selline roosa manna ja hüppamine ja keksimine ja kogu aeg selline suu kõrvuni võib ka tegelikult väga väsitav olla ühe inimese jaoks. Aga võt, selline siiras rõõm ja lootusrikas olemine ja positiivsus on tegelikult midagi, mis tohutult tõmbab inimesi. Eks siis tegelikult meie tunded mõjutavad teisi. Ja kui me teeme ka neid valikuid tunnete põhjal, siis see mõjutab veel enam neid inimesi, kes on meie ümber. Sest vahel me võime teha väga halbu valikuid, mitte meie endi jaoks nii tingimata, aga teiste inimeste jaoks tegelikult, kui me baseerume tunnetele. Nüüd kõige parem lugu tegelikult sellest, kuidas me ei saa teha valikuid, on tunnete põhjal, sest see mõjutab ka teisi, on tegelikult siis, kui me vaatame Jeesus elu. Ja kui me vaatame just tema elu lõppu. Meie kolmde kogudus usume seda, et Jeesus Kristus on Jumala poeg. Ehk siis Jumal on tegelikult armastanud inimesi, loonud inimesed siia maa peale selleks, et olla nendega ühenduses. Aga kahjuks see ühendus mingi hetk katkes inimeste Jumala vahel. Ja Jumal on alati tahtnud tegelikult luua ja taastada seda ühendust inimestega, olla ühes isiklikus suhtes iga inimesega, kes siin maa peal kunagi elanud on ja veel elab. Ja selle jaoks, et taastada see suhet, otsustas Jumal tulla ise siin maa peale, et näidata inimestele tegelikult seda, kuidas elada elu kõige paremal viisil. Ja taastada see suhe nende inimestega. See oligi tegelikult Jeesus elu missioon. Tema elu missioon oli tulla siia maa peale, näidata seda, kuidas elada elu kõige paremal ja õigemal viisil tegelikult. Niimoodi, et meie elu mõjutab kõige paremini neid inimesi, kes on meie ümber. Aga teispidi oli tema elu kõige suuremaks eesmärgiks tegelikult surra kõige inimeste eest, et taastada see ühendus Jumalaga. Sest mis on katkestanud selle ühenduse Jumalaga, on tegelikult patt, mis kõige lihtsamalt seletades on märgist mööda laskmine. Et meie elus on nii-öelda mingi sihtmärk, mingi eesmärk, mida me peaksime täitma. Ja kui me laseme sellest mööda, siis Jumal ütleb, et see on tegelikult patt. Me oleme lasknud eesmärgist mööda. Inimestel on, ma arvan, tihti peale me laseme eesmärgist mööda. See lahutab meid Jumalast tegelikult. Aga selle jaoks tuligi Jeesus maa peale tegelikult, et katta kinni see märkidest mööda laskme, et isegi kui me laseme, kui siin on see keskkoht, kuhu me peaksime laskma, me laseme kusagile täiesti selja taha, siis see ei loe, sellepärast, et Jeesus katab kinni selle, ütleb, et me ei võta seda arvesse, vaid tegelikult me võtame arvesse selle, et mina olen ühe korraga märki laskma. Ja Jeesus eesmärk oligi tulla ja surra tegelikult inimeste eest. Aga kui sa võtad lahti ühed tema viimased hetked enne, kui teda vangistatakse, siis ta on ühes aias ja palvetab ja räägib oma isaga tegelikult, räägib Jumalaga, ütleb, isa, kui sa saad, siis luba, et see karikas võiks minust mööda minna, rääkides siis oma risti surmast. Et kui sa saad, siis luba, et see karikas võiks minust mööda minna. Ehk tema tunded selle hetkel olid pigem sellised, et ma ei tahaks teda tegelikult teha. Ta teadis, mis on teda ees ootamas, ta teadis, et ta kannatab palju selle all, et ta lahutatakse Jumalast ja et ta peab tegelikult kandma ära kogu selle inimkonna, kõik patud, kõik süükoorma ja tegelikult ka tundma väga suurt füüsilist piina kõige selle käigus. Ja see need olid tema tunded, et ma tegelikult ei taha seda teha, sest see on nii suur väljakutse minu jaoks. Ja tema emotsioonid oli kindlasti hoopis teistsugused. Aga ta ei lõpeta seda palvet selles kohas, vaid ta ütleb, isa, kui sa saad, siis luba, et see karikas võiks minust mööda minna, aga sinu tahtmine sündigi üle kõige. Ehk siis ta tõi tagasi selle fookuse selle, et ma tegelikult tahan teha valikuid mitte selle põhjal, mida mina tunnen, vaid selle põhjal, mis ma tean, et on õige ja parem. Ja kuna tema elu eesmärgiks oli surra meie eest ja taastada ühendust selle inimkonnaga, siis ta oli valmis oma tunded kõrvale lükkama ja ütlema seda, et ma teen selle otsuse ja valiku oma elus, mitte baseerus endale tunnetele, mida ma antud hetkel tunnen, vaid sellele, mis ma tean, mis on õige ja parem tegelikult minu enda ja tegelikult teiste jaoks. Ja ma arvan, et see on parim eeskuju, mida me saame võtta, kuidas teha tegelikult häid ja tarku valikuid. Sest tihti peale ka nendes olukordades, kus need emotsioonid keevad meid üle ja me tahame nende põhjal teha mingid otsuseid, siis meil on alati ka mingi mõistus hääl sees, mis ütleb meile tegelikult, mis on paremad valikud ja mis on paremad otsused, mida teha. Kas või see, et rahune maha ja tee siis mingi oluline otsus, mitte ära tee seda ärritudes, ära kirjuta kohe sellele inimesele, ära mine temaga kohe rääkima, ära hakka laamendama, ära hakka peksma, vaid võtta rahulikult.
Ja tegelikult see on väljakutse järgneda sellele mõistuse häälele tegelikult enda sees. Või kui sa ka tunned Jumalat, siis tegelikult ka sellele, mida Jumal tegelikult räägib nendes olukordades. Ta tihti peale annab meile märku, kuidas ja mida me peaksime tegema nendes olukordades. Aga see on meie jaoks väljakutse ja see on loomulik, et see on väljakutse. Aga see on hea väljakutse, mida me saame teha ja tegelikult kasvatada ka oma seda karakterit, mis Jumal on pannud meie sisse. Aga tegelikult Piibel ütleb ka seda, et Jumal tegelikult tahab valitseda ka üle meie tunnete. Et need tunded ei pea olema mingit kontrollimatu valdkond meie elus. Et tegelikult, et ta tahab valitseda üle nende ja tahab juhtida meie elu kõige paremal viisil. Ja Filippi kirjas 4. Peatükis salmis 7 ütleb Paulus meile niimoodi. Ja Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. Ja Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. Eks tegelikult Jeesus tahab meile pakkuda oma rahu. Midagi, mis on palju sügavam ja suurem kui need emotsioonid ja kogu see torv, mis võib meie elus ümberringi olla. Ja kui sa oled kristlane, siis sa ilmselt oled kogenud seda rahu. Kuidas su elu võib kokku kukkuda, sul võib juhtuda kõige hullemaid asju, sul võib olla kõige halvem päev, sa võid tunda ennast nii halvasti, vihasena, kurvana, üksildasena, aga sinu sees on mingit tohutu rahu, mis tegelikult muudab sulle kõik nii väikeseks ja nii tähtsusetuks. Ja mis kannab sind läbi ja mis ei lase sul teha mingit lolle valikuid ja halbu otsuseid, vaid mis annab sulle mingi kindluse ja mingi sügavama tunnetuse, et teha tarku valikuid. Ja tegelikult Jumal tahab ka täna sulle seda pakkuda, seda sama rahu. Ma ei tea, milline on sinu elu ja kuidas teed sina otsused. Võib-olla sa oled väga kaine mõistusega, siis sa oled üks hea inimene, kui sul on antud nii palju kainet mõistust. Aga ma tean seda, et me inimestena tihti peale teeme valikuid emotsioonide põhjal. Ma tahan sulle ka täna esitada tegelikult ühe väljakutse, kui sa oled siin 3. Koguduses. Et kui sa täna tunned, et sul ei ole seda rahu, võib-olla sellepärast, et sul ei ole isiklikku suhet Jumalaga, siis ma tahan sind innustada ja öelda seda, et Jeesus on kunagi teinud selle otsuse, mitte tunnete põhjal. Armas sa siin nii palju, et suure sinu eest. Ja sul on täna võimalus teha see samm, avada oma elu talle ja kogeda teda. Aga samamoodi võib-olla sa tunned Jumalat, aga sul ei ole seda rahu, mida ta tahab sulle pakkuda. Ja mingid emotsioonid käivad sinu sees üles alla ja sa tegelikult igatseksid elada siin maailmas sellisel viisil, et sa ei pea baseeruma ainult emotsioonidele, vaid et sa võid olla mingi kindlus, mingi rahu võib-olla sinu sees, mida Jumal pakub. Või võib-olla sa oled teinud mingid otsuseid oma elus emotsioonide põhjal, mida sa tohutult kahetsed, mille pärast sa tunned häbi, süüd. Siis tea seda, et Jumal tahab sind ka vabastada sellest süüst häbist. Ja on juba seda teinud, Jeesus on seda juba teinud selle hetkel, kui ta suri sinu eest ristil. Siis ma tahan sulle täna esitada väljakutse, et sa läheksid Tartus sinna paremale kõrvale ja Tallinnas sinna taha, kus on järgmiste sammude keskkond ja kus on inimesed, kes on valmis sind kuulama, sinuga palvetama ja aitama sul teha neid samme, mis võiksid sul elus aidata viia sind sellesse punkti, kus sa ei pea tegema oma elus otsuseid ainult tunnete põhjal, vaid kus sul võib olla üks sügav Jumalast antud rahu, mis kannab sinu elu ja mis on otse kui selline kindel olemine, keset kõige suuremaid torme. Ja see on see, mida ma tahan sulle täna esitada väljakutse, nii et selle järgneva lõppu aja jooksul siin teenistusel, sest mõtle selle peale, mida ma olen sulle täna rääkinud, ja tee tarku valikuid, mitte ainult emotsioonide põhjal, vaid selle põhjal, mis on tegelikult parem sinu jaoks ja mis aitab sulle elada seda elu eesmärgi pärasemalt siin maailmas.